Ga San gaw, culture i, anhte a culture hte anhte a faith i, gara hku du toi wa ai, ngaw i. That's very good question. Dai anhte a culture hte seng na rai tsun yang i, nawku hpung a labau hta e, dai ni anhte Christmas galaw, December 11 shi galaw ai. 25. Kaja wa dai shi hta Madu Yesu Hkristu shangai ai. Why? Madu Yesu Hkristu gara shi shangai ai, wa, Chyum laika hta n ka taw. Nawku hpung labau hta mung ati aja garai mung n chye lu. Rai timung, theologian ni a e, nyang dep ai daram hkawng yang, 6 ya nngai jang, n shawng jang, 6 ya hpang dat ai da. Rai, katsi ai aten, dai si ai aten. Madu Yesu gaw, mungkan hta de, masha sat ai. Dai yang gaw, hpa na December 25 ya byin wa i? Good question, right? Shaloi she, labau gaw, dai prat hta e, pagan ni rai nga ai, Roma ni gaw i, ajan hpe naw ai, ajan hpe gaw, kai, ntsa de nga ai, mana powerful i, dai ni ga, God, dai hpe shi ai, dai majaw, ajan hpe naw ai. Yet, yet, yet gaw, hpa baw i, Christian tai wa. Christian tai wa shaloi, hpa baw byin ai i, gara hku tai wa ai. Christian ni hpe du doi ai ni i, hkawhkam ni, langai hpang langai, langai hpang langai, yawng shi, dai hku kalang galaw wa ai. Htining 300 dingjan, dai hku galaw wa ai. Hpang jahtum e gaw, Constantine hkawhkam a, hkawhkam tai taw nga ai loi hte,